Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн информаци. Абон уыд 13 июль майрӕмбон. Бирӕтӕ ахӕм ӕмбаст хонынц ӕвзӕр рӕстӕг, ома, дам, хорзӕй мацӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕс. Нӕ йӕ зонӕм, цас раст хъуыды у уый, фӕлӕ абон нӕ планетӕйыл ӕрцыдис хурдалынг. Ӕрмӕст уый, ӕрмӕст ӕй уынгӕ фӕкодтой Австралийы горӕт Мельбурны, Тасманийы сакъадахыл ӕмӕ Антарктидӕйы. Пингвинтӕ, ӕвӕццӕгӕн, цинӕй амардысты, кӕнӕ та тӕрсгӕ фӕкодтой. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ацы аз дыккаг хурдалынг уыдис. Ӕртыккаг уыдзӕн иуӕндӕсӕм августы. 13 нымӕц ӕмӕ майрӕмбон куы баиу вӕййынц, уӕд ахӕм рӕстӕджы хурдалынгтӕ ноджы стӕмдӕр хатт фенӕн ис. Фӕстаг хатт зӕххы къорийы цӕрджытӕ уымӕн ӕвдисӕн уыдысты 1974 азы декабры. Иннӕ хатт ахӕм астрономион фӕзынд уыдзӕн 2080 азы сентябры. Уыцы иу рӕстӕг ма немдзугӕнӕг мӕй дӕр йӕ бӕттӕнтӕй цыма феуӕгъд, афтӕ дардта йӕхи. Бавдӕлыд ӕмӕ нӕ планетӕмӕ 30 000 километры ӕрбахӕстӕгдӕр. Уый тыххӕй зындис, ӕрвылхатт цӕйас вӕййы, уымӕй егъаудӕр. Дыууын ӕвдӕм июлы та мӕй йӕхӕдӕг амбӕхсдзӕн зӕххы аууоны фӕстӕ. 103 минуты бӕрц уыдзӕнис нӕ планетӕйы уацары.